tuggy, tuggy. Police, man and mal. Police, police. Tek weh unuself, tek weh unuself, tek weh unuself. Hey boy, don't move, don't move. Put up unu hand. Drop di weapon, drop di weapon, put up unu hand now. Yo, Chip Chop, yo, Chip Chop, beat it back pon di police dem so wi can clear di way and tek ourself. Jah know, star, look like di one chase get shot round di star. Yo, see if yuh can go back round deh and pick up di chopper and forward. Wi a go tek it through di choppy deh so mi and Tuggy Tuggy and meet back round pon di ends, yuh see it? Weh General really a seh to mi? Turn back, turn back, wah? Turn back inna gunshot. A mi him want di police dem fi fling down round deh so like how dem fling down Chase. Jah Jah God, star, coming like mi feel it, yuh know. Right now, mi haffi just try tek weh myself to safety, no more than anything else. Safety it is. Jah know, star, Tuggy Tuggy, yo. Jah know, star, a wah gwaan, a weh dem police bwoy deh come from so fast? Jah Jah God, star, look like di man dem slap wi and Chase round deh, star. Jah Jah God. A wah really just gwaan, Tuggy Tuggy? Yo, mi a tell yuh, star, mi buss, mi tired. Yo, di man dem have mi a run up and down like a track star, star. Jah Jah God, star. Yo, mek mi ketch some breath. A wah really gwaan, Tuggy Tuggy? A wah really gwaan? A see which part di police bwoy dem come from? No, yuh know mi, General. Trust mi, mi deh and mi buss too, star. Mi tear up all di whole a mi pants foot, star, and time mi a jump di fence a while ago, star. Feel like all some blood a run down pon mi foot. Feel like di whole a mi foot chop out pon di zinc or something, star. Jah know, star. Yo. Ting set a way, star, General. Mi nuh even know a weh dem police deh come from, fi tell yuh di truth. All mi hear a just police, put down di gun dem, and den a bare shot mi hear start fire. And when time mi tek off and look back, a mi a Chase mi see drop a ground, star. Mi serious, a chip him chip and drop, but when time mi continue fi run and look back, mi see seh him still deh deh and mi just a disappear from him more and more and more. So it look like di man dem nyam him food, star, round deh, star. Jah Jah God. Another one a wi soldier just like dat. Mi just hope him nuh dead still. Mi hope him still alive, star. Jah Jah. Hope him nuh dead, no? A dat yuh seh? Right yah now, a my strap mi a worry bout. Mi hope Chip Chop did turn back and go tek up di strap, star, before di police dem zero in pon him. Cyaan afford fi lose another strap. Mi lose one already when di police dem lick wi shot foot, yuh know. Cyaan afford fi lose another strap right yah now, so a deh so my concern deh. So right yah now, Tuggy Tuggy, see if yuh can link up di one Chip Chop fi mi, yuh know, and find out if him did tek up back di strap from offa di bwoy Chase, yuh know, star. Cause right yah now, my head plug out when it come on to my ting dem, yuh know. Cyaan afford fi lose another strap. Yeah man, mi General, man, mi a go gi him a link, man. Just gi mi a minute, mi boss, when mi go and ketch a likkle one breath. Whole a round a di back a mi foot deh so chop out, star, pon di zinc, star. Mi a tell yuh, star, dis coming like a bad luck or a crosses, mi nuh know a wah gwaan inna di night yah, star. Wah gwaan inna di early morning yah, mi boss. Jah Jah God, star, dis look like mi haffi get all some stitches. Coulda haffi go link di likkle bandulu doctor round di road, see if him can come stitch mi up, cause mi cyaan go hospital. If mi go hospital, star, di police dem a go find out seh mi down deh and come bangle mi. Nah go a jail again. So mi haffi go link di likkle bandulu doctor round di road, see if him can stitch up da foot yah. Ting look really bad, star, right yah now, mi foot a hot mi. Bwoy, Willie, look like one a di bwoy dem get touch over deh so, yuh know, see him deh over deh so, lie down pon di ground deh, yuh know. Mek wi move over deh tactically pon di bwoy, star, see if wi can find di gun. But hold on, see gun deh right over deh so. Look, right over deh so, right over deh so. Yeah man, hit dat, man. Right deh so it deh, man. Mek wi move in pon di bwoy dem easy. Because wi nuh know if di bwoy dead or him still alive or which part di other bwoy dem deh, but mek wi move in pon him quick and fast. Yeah man, Brown man, a weh yuh a seh, man? Mi see di bwoy lie down over deh so well mass up, man, but him nah move. It look like him get slap weh inna di morning yah. Just gwaan look outta yuh eye, cause mi nuh even too sure if di rest a bwoy dem still deh bout, yuh know. Just gwaan move down pon him slowly, see if wi can pick up di strap quick and fast, and go tek off di mask and see a who. Blow not, star, it look like di police dem slap weh one a di bwoy dem over deh so, star. Jah know, star, coming like a God stand between mi and dem whole heap a corner weh just a fire. It coming like a just God mek none a dem shot deh nuh bore all mi skin inna di morning yah, star. Jah know, star, Brandon, a wah dis yuh find yuhself inna, star? Wah dis yuh find yuhself inna, yute? Jah know, star, coming like a bad luck or a crosses deh pon mi. Yo, Willie, mi pick up di strap, yuh know, mi pick up di strap, mi have di strap right yah so inna mi hand, and dis look like a brand new Beretta too, yuh know. A di type dem weh kinda shape like a Glock dem, and not even di old type dem wid di steel top, yuh know. Dis a di Glock shape type a Beretta dem, yuh know, so yuh know seh bwoy dem a get di latest ting dem. A weh dem bwoy ya get dem big fat strap ya fi a parade round wid a night time and a fire bare shot, man? Jah know, star, mi a tell yuh seh dem likkle youth ya nah learn. Yo, bro, come over yah so, come look yah, star. Mi just tek off di mask offa di smaddy face, and guess a who? A mi spunsy likkle grandson Chase, star. Jah know, star, yuh know seh a dis evening when time mi a drive in a come a work yah, mi see him pon di front deh so, a walk go up a him yard wid him uniform inna him hand. And mi stop him, yuh know, and a seh, "Yo, youth, a weh yuh a come from?" And him a seh him go pick up him uniform from him father, cause him father press it and back carry it back up a him mother fi get ready fi go a school. A look yah, a Chase dis yah so lie down, dead like a bird. But Brandon must know a who come inna him place still, yuh know. So wi a go knock up back Brandon right yah now and find out a which foreman dat, because a only one lie down yah so, and wi get di strap. So wi haffi go find out from Brandon a wah really gwaan and wah mek gunman come over him place. A likkle Chase fi real, yuh know, Willie. And look pon di big fat matic weh him a buss too. Jah Jah God. Yuh know seh him is a part a di police youth club too, and a weh day yah wi have a meeting round pon di back deh, and wi and him siddung and a hold a decent reason, and mi swear seh dat youth yah woulda have him head inna di right place, yuh know, a look pon him right yah now. A down a Madden's him a go put down pon a block a ice. Whole a him chest plate deh so buss wide open. Instead a di likkle youth fi a get ready fi go a school inna di morning yah. See it deh? Dead him dead. Gone him gone and him nah come back. Mi know seh anytime him likkle grandmother weh raise him up from him a baby hear dis, she coulda get a heart attack inna di morning yah when time mi spunsy hear dis. Jah know, star. And mi nuh love be di bearer a bad news neither, yuh know. But because mi know di people dem like dat, a mi know seh a haffi go over deh go explain to her wah gwaan and mek she know seh her grandson gone. Yo, bro, when time yuh done, inform police control bout di shooting and mek dem send di detective dem fi come investigate dis ting yah. Mek dem call INDECOM too, so INDECOM investigators can come forward and do weh dem fi do. Police control from City Police Patrol. Go ahead with your transmission, City Patrol Unit. Officer Brown here, control. We just had a fatal shooting in the city area. We also retrieve an illegal firearm, so send in the relevant authorities to come do dem investigation. The entire area has been cordoned off already. Noted, Officer Brown. Noted. The relevant authorities have been informed and they're on their way. Yo, Brown, just finish cordon off di place deh so fi mi. Mi a go over Brandon yah so go knock him up fi figure out a who dem bwoy deh weh just a come outta him house wid gun. Alright, Willie, nuh seh a word, a it mi a deal wid. Yo, Brandon, open up di door. Open up di door. Police, open up di door, Brandon. Officer Williams out yah waan talk to yuh. Hold on deh, Officer Williams, mi a forward. Gi mi a second deh, mi a forward, mi a forward. So, Brandon, mi know yuh see weh gwaan a while ago, yuh know. Mi see seh yuh see di big shootout a gwaan wid wi and dem bwoy deh weh did a come outta yuh house, and one a dem out deh so spread out a ground, dead, dead, dead. Wi tek a big gun offa him too. So my question to yuh right now inna di morning, Brandon, a which set a man dem dat did a come outta yuh house inna di morning wid gun? Dat mi waan yuh tell mi, cah wi hear seh yuh have gun round yah, yuh know. Next ting wi see man a come offa yuh ends wid gun and bare tings a gwaan. So yuh see, everyting weh play out a while ago, right now, Brandon, yuh inna some serious hot water, anyhow yuh cyaan gi wi some good answers to dat. A yuh gi di bwoy dem gun or wah? Mi, officer? Mi gi man gun? Weh mi fi get gun from, officer, fi gi man? Mi, officer? No, officer, a nuh mi. Mi nuh gi no man no gun, officer. Yuh see di man dem a come outta my house, di man dem come inna di house wid dem strap, officer. Mi nuh gi no man no gun. Weh mi fi get gun from fi gi dem, officer? Weh yuh fi get gun from fi gi dem? Weh yuh fi get gun from fi gi dem, no? Yuh nuh easy, yuh know, Brandon. Mi a tell yuh from weh day, yuh know, seh yuh a bite off a likkle bit more dan weh yuh can chew, yuh know, yute. Badness ting nuh cut out fi everybody. Wi hear seh yuh have strap over yah, yuh know, yute. And next ting wi drive up pon di ends and wi see man a come offa yuh ends wid strap outta yuh house and come fire all pon police. Dat's police haffi slap weh one a dem. Three more man get weh. Who a di three man dem? Dat a weh mi waan yuh tell mi inna di morning yah. Mi nuh know a who a everybody still, no, officer. Mi nuh know a who a everybody, because as a can see one a di man dem inna mask, Di man weh unu just slap wi a while ago inna mask so, mi nuh know a who a di rest a man dem, yuh know, officer. Di only man dem mi can identify a Tuggy Tuggy and Badda Dan, yuh know. And a just check di man dem come check up pon mi. Di man dem seh dem a pass through and just a gi mi a link. So mi nuh know, officer. It's not like mi and di man dem have no vibes again nor nothing. Everything did quash, everything cool. So di man dem just seh dem a pass through di ends and just come gi mi a link and dem just come buck up pon unu. And everything weh gwaan, gwaan, so mi nuh know, officer. Mi nuh know. But by di way, Brandon, how inna your house look so? How inna your house pull up, pull up and chaka chaka and mash up, mash up and look so? Coming like di man dem come over yah come a look fi something, Brandon. Yuh know seh a fool yuh a tek police fah. Mi a go carry yuh down a station and lock yuh weh fi a couple a days, man. Go gi yuh some time inna jail fi yuh get fi understand seh dis badness ting yah weh yuh a gwaan wid a joke ting. Yuh haffi go tell wi wah gwaan inna dis yah house yah inna di night yah. Why inna yuh house pull up, pull up and chaka chaka and mash up, mash up? A something di man dem did come over yah come a look fah, yuh a tell man bout a pass, dem a pass and a hail yuh. Brandon, a fool yuh a tek police fah. No, Officer Williams, man. No, man. Wah kinda argument dat, star? Mi coulda never tek di big man fi a idiot. Yuh a mi general, yuh know, boss. Yuh a mi general, yuh know, boss. A real ting mi a mek yuh know, man. A just mi did frustrated inna di morning yah and mi just get mad and just start mash up di place because mi have some whole heap a problem pon mi head right yah now, yuh know, officer. Cause mi see and mi picture pon My Views TV and people a label mi as a criminal. So a dem ting deh just rest pon mi head inna di morning and mi just start kick over di whole ting dem. A nuh di man dem do it, officer. A mi do it so. Man dem just pass through and come gi mi a link. Furthermore, all dem a ask mi how inna di house look so. So mi nuh know, officer. Di man dem nuh inna search fi nothing, officer. Everything good over yah so, officer. A frame dem a try frame mi still, nuh, officer. Big man levels, yuh know. Frame dem a try frame mi, star. Frame dem a try frame yuh, nuh. Dat yuh mouth mek yuh seh. A fool yuh a tek police fah, but hear wah mi a seh to yuh inna di morning, Brandon. Mek sure seh yuh find yuhself down a station bout 9 or 10 o'clock inna di morning. Nuh mek 10 o'clock pass and mi nuh see yuh come down a di station. Wi a go finish deal wid di crime scene yah. So yah fi later, mi a go put Badda Dan and di bwoy Tuggy Tuggy pon di person of interest list too. So spread di word and mek dem know seh dem need fi find demself down a di station inna di morning yah. Cause somebody haffi go explain exactly wah gwaan. Yes, officer. Yes, officer. Mi hear yuh loud and clear, officer. By 9 o'clock, mi a find myself down deh inna di morning yah, yuh know, boss. But as fi di rest a man dem, mi cyaan hold mi responsible fi dat, cause a mi alone responsible fi mi, and so dem, mi nuh know which part dem gone, mi nuh know which part dem deh. So mi cyaan tell no man seh fi forward down a station. So yuh haffi go deal wid dat pon your end. Nuh worry yuhself bout dat, man, Brandon. Mi never expect seh yuh a go tell dem. But wi deal wid dat pon my end, man. RJR, TVJ, CVM, everybody a go have dem name and picture and mek sure dat broadcast everywhere, so dem cyaan seh dem never hear. Alright, officer, mi hear yuh. Cool. Mi just waan go back inna my bed right yah now, go see if mi can ketch up on some sleep, star, cause all now mi never get a likkle shut eye. And see it deh, almost 4 o'clock inna di morning, officer. So right yah now, mi a just go hold a rest up, yuh see it. Yeah, man, no problem, man. Gwaan go get yuh rest up, man. But memba weh mi tell yuh, 9 o'clock, 10 o'clock di latest, a morning. Mi nuh know wah kinda saltness dis deh pon mi, yuh know. It coming like everything inna mi life just a go bad. Right yah now, di only good ting mi have a gwaan fi mi inna my life right yah now, a da likkle uptown girl deh name Rachel, yuh know. Because everything else inna my life a go bad right yah now. Every turn mi turn, every walk mi walk, every look mi look a supm else. Mi find miself pon My Views. Mi find miself inna problem wid Badda Dan and Tuggy Tuggy dem again. Police start dig mi down and a search mi a road. Tings weh never used to happen. Right yah now, Brandon turn a prime suspect inna all sort a tings. Jah know, star. Mi life inna shambles. Mi nuh know a wah kinda crosses dis mi come tek up pon miself, yuh know. Wah dis mi really get miself inna, star? A good ting seh di police dem buy all di likkle fool-fool story dat mi just tell dem and nuh come dig down di house, get a search warrant and dog and all kinda ting. Next ting yuh know, dem go climb up pon roof wid search team and find all di strap. Weh mi woulda tell RG go seh? Yuh know seh better mi listen to mi mother and carry back dat strap deh, star, because right yah now, having dat strap deh just a bring more problem to mi life more than anything. Yo, yuh nuh hear weh a gwaan? Yuh nuh hear seh di police dem just lick down Miss Boonsy grandson over Brandon yard? Yes, Mama, tek all big gun offa him too, mi hear. Yes, mi child, a dat mi hear a gwaan down a Brandon yard. From di other day, bwoy, Brandon just a get himself mix up inna every likkle ting. Every likkle ting weh a gwaan now, Brandon is at the center of it all. And weh dat somebody deh really just seh? Police shot man over Brandon yard. Lord Jesus Christ. Brandon again. Every likkle ting so. Brandon yah name inna everything from weh day yah. Lord God, why Brandon a try fi get mi? Mek mi call him fi see if something go so, cah no sah. Dis cyaan right, dis cyaan real. Brandon, no sah. Father God, please mek a nuh mi son dead over deh. Please, Father God, please. Mek mi call him yah now. A wah mummy coulda really want inna di early morning, yuh know? Jah know, star, mi nuh really feel fi answer her still, yuh know, but if mi nuh answer her, she nah go stop ring. Hello, mummy. Weh yuh a go wid, mommy? Yuh good? No, enuh, Brandon, mi nuh good, mi nuh good at all. Mi wake up because a bare commotion, bare noise a mek outa door. And now mi stand up right a mi window and mi hear di people dem a seh man dead inna yuh yard. So mi nuh haffi call fi check fi yuh, Brandon, fi see if a yuh di man dem kill over deh. Lord God, Brandon, a wah happen now, Brandon? Wah happen? Who police yet fi kill man in front a yuh yard? Brandon, wah happen? Talk to mi, Brandon. Talk to mi, a wah happen? Mommy, mi nuh know wah gwaan, enuh, mommy. Mommy, mi nuh know wah gwaan. More than mi inna mi house, and mi hear bare shot a beat out deh, and when time mi go look out deh, mi hear seh a Miss Punsy grandson weh name Chase dead over deh. Hear seh police tek gun offa him. That's all mi know, mommy, so mi nuh know. Mi nuh know what else fi tell yuh seh, but a nuh mi, mommy. Mi nuh involve inna nothing. Mi nuh do nothing, a nuh mi police come fah, a nuh nothing like dat, mommy. So mi nuh know. Alright, Brandon, alright. Mi a go back go get some rest, yuh know. Like how mi know seh a nuh yuh and yuh alright and yuh safe. Mi a go back go get some rest now. Tek care a yuhself, yuh know, Brandon. And please, Brandon, stay outa problem, Brandon. Please, a remember wah mi talk to yuh bout today. Bring it back, Brandon. Bring it back. Alright, mommy. Gwaan go get some rest, man. Alright, mi hear yuh, mommy. Weh mi ears just hear a while ago, Lord Jesus Christ. Somebody dead inna Brandon yard. Jesus Christ, I hope a nuh Brandon. Mek mi call him yah now, mek mi call him yah now and find out wah a gwaan. Jesus. Hello? Hello? Who dis? Hello? Who dis? Lord Jesus Christ, thank yuh, thank yuh, God, thank yuh, God. Brandon, a nuh yuh dem kill, thank yuh. Brandon, yuh alright? A mi, man, a Ashley. Ashley? When Ashley, weh yuh a call mi phone from? Shh, come on offa mi phone, man. Bwoy, it look like seh mi haffi go find miself a likkle guzu man, yuh know, because Jah know, star, dis ting yah really a get out hand, star. Dis ting yah really a get out hand. Look like mi haffi go link up G go and see if him know no good guzu man. See if mi can get miself a guard ring or something, because, yo, too much close calls a gwaan right now. Way too much close call. So right now, mi haffi go get miself guzu down. Hey, Brandon. Good morning. I've not heard from you all day yesterday. What's up with that? You're acting strange. No, yuh know, Rachel, a nuh dat still, yuh know, big man levels, yuh know. Let's just say that life has been lifing with me for the past couple of hours. Yuh good though? Yeah, I'm fine. I'm okay. About to get up and get myself ready for work. Yeah man, Rachel, do dat den. Mi a go call yuh during di course a di day. A remember seh wi have a date fi go back a da likkle spot deh, yuh know, Rachel. Fi go have some drinks, siddung, hold a talk and tek in dem young artist deh. So, alright, mi wi talk to yuh later, yuh hear? Tek care. Okay, Brandon. Okay. I'll talk to you later. Have a good day. Let me turn the TV on and tune into one of my favorite vloggers so I can hear what's going on in Jamaica while I get ready for work. Every night on the spot, wave that Jamaican flag from left to right. Let's get it right. Y'all know the type. We ain't dealing with the hype. We make it take flight. Yeah man, mi viewers and subscribers, wah a gwaan? A blessed and wonderful Tuesday morning to each and every person out there tuning in to On The Spot News Media. Now, mi peeps, yuh done know how wi do it over on this side. So mek wi kick it off inna di morning, and mi peeps, yuh get fi understand seh Officer Yeman Pick and team strike again. Yeah, man. A likkle dutty bwoy from over city known as Chase. Di police dem haffi run him down and gun him down. Right inna Brandon yard right deh so, di police dem nyam him food and bruk di plate. But there is a backstory to all of this. Yeah, man, mi a talk bout di same likkle Chase Miss Punsy grandson grow up and become a old dutty corner bwoy. But as I stated earlier, there is a whole backstory to all of this leading up to the demise of Chase. Now, who remember when di police dem did run in over city pon a big operation, di same night when di old dutty corner bwoy name Badda Dan a keep big party round deh? A criminal element presently on your screen known as Shotfoot did end up get corn up and lose him three pints. Now, wah really gwaan right deh so, yuh know, is that di criminal element Badda Dan gave out di orders fi this criminal element known as Tuggy Tuggy and Shotfoot, who has lost his life to the hands of the security forces, to knock it and clap it pon Brandon. It is said that Brandon violate di Don, and di Don seh Brandon fi pay wid him life. Now, Brandon end up get corn up di said night, but luckily for him, di police was right there, and a so dem fling down Shotfoot inna di streets and tek a big strap offa him. Now, Brandon went to the hospital, came out of the hospital. It is now widely stated in the streets that Brandon out fi pick up badness. So word in the street, last night, when time Chase get slap weh inna Brandon yard, is that Badda Dan, Tuggy Tuggy, Chase, and another criminal element who was under a mask went to Brandon yard fi go search fi a strap, because dem hear seh Brandon a pick up corner bwoy lifestyle. Now, it is stated that Brandon start pree devil since him get corn up, after he found out that, hey, his life was set up by his own friend, di Don, Badda Dan. Yeah, man. But Brandon a really good youth still, yuh know. And wi nuh want Brandon fi end up on the wrong side of the fence because of what happened. So listen to mi, Brandon. Wi get fi understand seh yuh a pick up dutty corner bwoy lifestyle. Yuh see, if a da route deh yuh a go go down, youth, it nah go work out good fi yuh, none at all. Because right yah now inna di streets, Officer Yeman Pick and team not playing wid nobody. So Brandon, leave di criminal lifestyle alone. And this, Brandon, is a warning before the corning. Yeah, man. What the hell? Is that really Brandon?